Lesson 29. Akimasu. Doa ga akimasu. Shimarimasu. Doa ga shimarimasu. Tsukimasu. Denki ga tsukimasu. Kiemasu. Denki ga kiemasu. Kwaremasu. Isu ga kwaremasu. Waremasu. Koppu ga waremasu. Oremasu. Ki ga oremasu. Yaburemasu. Kami ga yaburemasu. Yogoremasu. Fuku ga yogoremasu. Tsukimasu. Poketto ga tsukimasu. Hazuremasu. Botan ga hazuremasu. Tomarimasu. Kuruma ga tomarimasu. Machigaemasu. Otoshimasu. Kakarimasu. Kagi ga kakarimasu. Fukimasu. Torikaemasu. Katazukemasu. Osara. Ochawan. Koppu. Garasu. Fukuro. Shorui. Eda. Ekin. Koban. Kouban. Supichi. Henji. Osaki ni douzo. Ima no densha. Kono kurai. Kono kurai. Gawa. Poketto. Hen. Oboeteimasen. Omidana. Tashika. Yokatta. Jishin. Kabe. Hari. Sashimasu. Ekimae. Taoremasu. Nishi. Nohou. Moemasu. Repota. レッスン29終わりました。